Uy! Nagtanga. Nagtanga siya. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Hi! Uy, ayaw! Nara, yaman natin. Hala, ano yan po? Come here! Asus. Hello! Good job! Asus. Kalawa, asus. May nawala po to. Kalawa. Good job! Asus. Kalami. Dami, ano na girl? Asus. Kakagising ko lang mula sa pagkapikit. Di naman ako inject pero matay naniningkit.